Orang ke slogan apa ni? PSLC long live! Switch to the long live! Switch to the long live! Kapal with the long live! Kapal with the long live! Switch to the long live! Switch to the long live! Mereka berpahan Allah! Mereka berpahan Allah! PSLC pahan Allah! PSLC pahan Allah! Rabiat pahan Allah! Rabiat pahan Allah! Ilo azarat pahan Allah! Ilo azarat pahan Allah! Rabiat ceraikan Allah! Rabiat ceraikan Allah! Switch to the long live! Switch to the long live! Kapal with the long live! Kapal with the long live! Rosa pantang ng ma! Rosa pantang ng ma! Rabiat pahan Allah! Rabiat pahan Allah! No turmase! No turmase! Imperagotik! Imperagotik! Da BJP itu katu ka vetanang dun lang hangjang lo non ke aprang BJP itu mintang upulo dako non e BJP daka vedet lo Kongres ta as ASDC ta vedet lo pini nangke dun loksi don harui sirat rock nang dun et pini la rongkang tir area pen kangbura tumbang ke thom body daka tu kangbura rong asar bang ke thom tu la pen rong ke dukan tim sinang dun lau meeting nang dun tung ya la ke kacong dat tam lo ema la ke jok ta chini lo karbe lo ke la pohel la sinon ke karbi ke dukan la pen ding long arat ke dukan ke jelang pet lo la BJP la ke Bongali Bihari Party ke mati di Bongali Bihari Jatiyo Party ke lage hala fan kape remjia fan la pen Kongres ka purak thak lo alang litum ta la ke chia tum han si kape thia tum lok lo alang litum fan kape remjia fan si non dak ka doi ta thur pak lo Sir, tumilat. lake all party hill leaders kindu all party hill leaders la siili tum puet lo fragmenta nitung ge all party hill leaders lo la long ASDC tum nanang dun melo kaskom nanang dun melo BJP long ke do ing longar leader tum anya nang dun melo amar alang litum nang dun dede la pen nang dun ra election dan nang tum leche dan chot don posini tum pulo ni tum nang rap dun turong ni tum iturti ni tum puet lo tuliram rong hang manda puet lo oren sing be to manda puet lo johnson be to manda puet lo seta alang litum nang dun dede athema alang litum inglong arat celang bet pen kicet hompan perem nangji sikidul ateng pen pu alang litum ning hang he alang litum kicet hompan perem petira election high bomb la non reng tik an lata alang litum reng tik an ningkan walo ne ningkan pokep lo ne ningkan plikep lo ne lang bong alang litum thi long bom nang po chu long bom nang po la alang litum det cerai nangji thei cerai nangji po alang litum masapta ning hangki la posi all party leaders conference along alang litum nang dun det aprang APHLC ka selam ching harukres sirkep ra throkep aningkan halabang sohot Kongres along ke do Sotontor Party along ke do lapen ke CPI along ke do lapen ke Tribal League along ke do atum anta halabang so raho nang dun etlo APHLC all party pusi la si intang rak lo halakang tang penajoksi autonomous hill state long lo lapen ke lapi separate hill state alang litum long lok lo ilitum hanang pilo na harukre sirkep sirkep aningkan lagi jok ta chini lo la si halabang sohot si chomang atum garu atum lapen habi ke chomang garu lapen jankia atum an aladum hill state pinchong si apige otor meghaloi po amen irdet lo halabang sohot ilitum hananang pilo karbiang along mikir hills lapen di mahasau to manta lo north kachar hills pulo seta hala ilitum election ke hay hut Kongres atum pan pe hai rong halabang suhut ta Kongres tum halabang suhut karbiang long a Kongres tum bangke hill state long dun dedet lo halabang suhut la pena jok si ilitum autonomous state ta long lok si ta ilitum Kongres
halakit ci atum long ka lang dun pen adjok ilitum autonomous state ta warpit lo la pen non anta chu hang thu bom da long the lo la si ke hang yi ke long yi polotante la hill state pensi la all party hill leaders conference pensi long un chot ji athiman ni tum ke ing long arat pusi ne tu mat karbi puchot kali ing long arat ke do anaphat la pen la long non ke Kilonjia Ohomia tumpan lapen adivasi tumpan tani tumpondet atima adivasi tumta aprangmen ningkan paruge thom aprangsi alang litumpan schedule area pugi pitang lo lapen alang litumpan hill tribe pusi pu paharia pusi alang litumpan gepu lapen la Ohomia pu atum mangelak ilitum munit la tumge ningkan paru pho ningkan paruge thom aprangsi karbi lapen naga lapen kuki dimasa boro garo khasi pensi conversion si iletum Ohomia po cha plangchot na au okawi ke ilitum munit pinak laki la si alang litum hanta ilitum long itum pondet mu pejopen alang litum la Ohomia Kilonjia tum hanke ilitum karbi garo kuki naga penjong tulap Sir, sonalam na tunang karjudo hari. ang litum siksidul kachini ne polo ni litum siksidul le hangali siksidul implement lang ipo bang situm kipu gente alang litum la so alaman da siksidul implement la pen siksidul ke hang la so alam alang litum unang kong la plak ke det lo alang litum reset son de plak ke ji